Дьэ маннык, арай биирдэ Куома дьиэҕэ сүүрэн киирдэ. Күрүөбүттэн атыыр оҕус көҥү көттө, тахса оҕус, мин үүрүөхпүттэн куттанабын, муоһа сүүрдээх дьулайабын. Эдьиийэ ону истээт, тута үүрэ тибиннэ, Куома хаалла соҕотоҕун, тула көрдө сэрэнэн, икки сымыыт сытарын сиэптэригэр кистэннэ, аҕыйах кэмпиэт баарын айаҕар симиннэ, түннүгүнэн ыстанна. Эдьиийэ көрбүтэ кэмпиэт суох, арай көрбүтэ сымыыт суох. Эдьиийигэр Куома этэр: Дьэ абалаах түөкүттэр кутуйахтар сиэтэхтэрэ, хороонноругар илтэхтэрэ. Хайа Коме, иэдийбиккин, сымыйаччы эбиккин, уостарын хараарбыттар, хоруо курдук буолбуттар. Кырдьык, онно көрбүттэрэ Куома муҥнаах уостара чох курдук хараарбыттар, сууйа сатаан кээспиттэрэ син биир арахпаттар.